Good morning Samoa. Malo lava soifua manuia le nei tai ao. O le tatu polkalame foi le nei o le Areto le ola. So soani mo oe ia au sauni fe au mangaruenga. Le matai o sifuluono, lo no fe upe sifulvalu whapea. O te atiae lau e kalesia I lunga o le nei papa. Lau e kalesia. O le mta upu te fia so soani mo oe le aso le nei whapea. Alu I le lotu. Whaingofia le mta upu. Alu I le lotu. Peto anga I le lotu. E ai nisi tangata wale o I lotu ono le tele yo mafuanga. Pe ua ika le whaife au. Pe ua ika le au au. Pe ua misa masesi le loku. O ngā whaapero lea. Ia kere koe fia loku. Ia pe ua le lava whai mea le lotu. Whai maila nisi mafuanga. E le aise mea la apole fua mo I le loku. La mea la o I fua le loku. Whai maiku spa ia o le atua e iai o ia iso se mea. E le atua e ke maua e lo fale. E ke maua le shopping center. E ke maua le kaulanga. E ke maua I kua le whale o. So se mea I ai le atua. Pai, atau na saa oe. E iai le atua I so se mea. Ai ai whaupunga mana I lava whapea. E iai le atua I so se mea. Ai le whaali le atua I mea uma. E iai foi le atua I tangata uma. Ai le whaali foi le atua I tangata uma. E iai a tangata manofoanga whapitoa. E mga oa le atua. E whaali ma whailoa ailo no finangalo. O le au tūla mo oe. Ke whai aku ke alu vai se loku ke loku ai. O ngā e ui na iai le atua I mea uma. A o le atua lava na whitalai. Ngā whai whai lona nuu. Ia whaia se whale moa. Pai. E ui na te le atua I le lalolangi ngā ke iai mea uma. E whai mai a le atua I longangu. Ia whaia se whale moa. Ino minga na mana o le atua. E iai se whale whapitoa. E a whio ai. Lea whai la e wha au au mai le teimile nei. E iai le whale saa. O le whale o ta ua. O le whale o le atua, ua whata ua ina tangata kerisiano, e mafuta whatasi ai ma le atua. O fwoi le whenga inga fwou. Tue sau fwoi le Iesu whapea mailana tala. O te atiae lau e kalesia I lunga o le nei papa. Whamai, o ke amataina lau e kalesia. O le e kalesia e le ngata ina tautala I tangata. E tautala I se potopotonga e iai ma se whale, e ka kaunga poko ai, ma mafuta whatasi ai. E le ngata lang whe mai Iesu, o lau e kalesia. E ka kauai unga e awai se e kalesia. Al melo na lua. Il tala e Peru. E Peru lo mta upe sifulu, fai upe lua sifulu lima. Whape mai. Aua le tu ua e outou le potopoto whatasi. Aua le tu ua e outou le potopoto whatasi. Awafo ia. E fe maafana whana I ai outou. Ia mawhausia e leo langa o le tasi tangata. Le tasi tangata. So le autula lena. Va aise lotu e te alu ai. Aise a, onga o le loku po le kalesia o le mea patino Iesu. Lua, aise a ke alu e le loku. Ona o le lotu e ke alu ai, e fausia ailo o langa whaaleanganga. Ia mawhapea, onga ngalu lue whaatasi ai oe maisi tangata, ma whaonga ina ai, mea alofa nga mga o le tua, e whaonga ina mo isi tangata. O ke le tali tonu isi tangata whai mai o le kerisiano wha mauni, ai le aise loku e alu iai. Le ai, o le finangalo le tua, wa ai se lotu e ke alu iai. E aila uo pāteleng makawhikawi fiti te matoa o ngai fiti. Sa makawhikawi suva mako masangi ia. Ai whai maila lan tala e te olisiasu. O whea le lotu ngā ke loku ai. Loku a sempike iai. O whea tu le. Matu lotu o iwa stouta. Ai whai mai kala le pākele ngai te. Whai me pekau whaaliri po le me paua o angatala le ka unga le loku mai. So le, e masangi ngau laku o kepu kou loku ngai iwa. Mako, oh, hame. Whapela o isa ngatala ula. A ki o whalong. Lea I pau o langka unga le loko o le kepu. Ia koe whai mai fo. E whera le sika o loko ngai loko pā. Le sika o loko ngai loko pā. Whaku I. Mai ia ngau kepu fo I kou loko ngai loko pā. E vai. O le kepu. Ia e uia I lea. A o le tāua. Po le ale loko ke lisiango I ke iai. A ia maua se loko ke lisiano. E ke kepu ai. A o e ola I leo langa le nei. A wa o le loko ke lisiango. Na whaavaina e Iesu. Iesu whamanuia le nei atunu lotu. Le atunu lotu na e sau. Na e finangalo e whaia ni lotu. Ina ia matu wō iai. E whawhanga i o matu wō langa. Ma whausia i o matu wō langa. E tusa ma lo finangalo. Whamanuia lo atunu. Ona lo swafa Iesu. Amen.